Si, awe nos ta akinan pa start un proyekto piloto huntu ku Fundashon De Herstelling di Hulanda, di Amsterdam, den kuadro di un kooperashon entre di Gobièrnu di Kòrsou i munisipio di Amsterdam, pa asina nos pone un trayekto di siñansa, un leerwerktraject pa nos hóbennan kaminda nan ta bai drecha Fort Beekenburg ku ta un un monumento. Ke men lokual ta importante ta ku FEFFIK, ku ta e instansia ku ta hasi e tipo di trabou aki, pone nos hóbennan den un siñansa práktiko ku nan lo bai koperá ku e fundashon di munisipio di Amsterdam aki, asina nos ban drecha Fort Beekenburg. Esaki ta otro proyekto den kuadro di e relashon konstruktivo ku tin entre gobièrnu di Kòrsou i gobièrnu di Hulanda i tambe den e kaso aki entre gobièrnu di Kòrsou i munisipio di Amsterdam. Señor Minister, un pregunta. Relashoná e proyekto aki tambe ku bo interes asina grandi pa konstrukshon di nashon, nation building. Bon, konstrukshon di nashon ta nifiká al final tambe ku bo hendenan tin trabou. Pasobra ora bo hendenan tin trabou, ora nan tin un siñansa ku nan por haña trabou for di dje, un siñansa di fishi, den e kaso aki kaminda nan ta haña tambe e parti di disiplina, e parti di motivashon pa trabou i al final nan haña un trabou, esei tambe ta yuda edifiká i konstruí un nashon. Un nashon kaminda nos hendenan tin trabou, un trabou ku nan por ta orguyoso di dje, anto kaminda nan por sigui hasi i kontribuí ku futuro, kontribuí ku bienestar di nos nashon. Gemeente Amsterdam heeft in april van dit jaar een samenwerkingsovereenkomst afgesloten met de regering van Curaçao. In de samenwerkingsovereenkomst is aangegeven dat we graag kennis, know-how willen uitwisselen op het gebied van onderwijs, de handhaving van de leerplicht en het aan het werk helpen van jongeren. Want ook in Nederland zijn op dat punt nogal wat problemen te overwinnen. Er zijn parallellen met de Curaçaose situatie en we hebben afgesproken, we gaan uitwisselen, we gaan kijken of we elkaar kunnen leren. En als uitvloeisel daarvan is ook vandaag de startschot gegeven met behulp van de Stichting Herstelling, de Stichting Herstelling uit Amsterdam. Jongeren die toch grote afstand hebben tot de arbeidsmarkt en die niet vanzelf hun weg vinden in de samenleving of in het onderwijssysteem, om die te helpen hier werkervaring op te doen, leerervaring op te doen, om van daaruit verder te komen in de samenleving.